Нилъеда рагӀулеб буго будунасул ахӀи. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Хадуб ахӀулеб буго: «ХӀайя гӀала ссалахӀ, хӀайя гӀалал фалахӀ». «ХӀайя гӀала ссалахӀ» какде рачӀа, «хӀайя гӀалал фалахӀ» хвасарлъи талихӀ босизе рачӀа. Будунас абулеб буго: «Аллагьу акбар», анлъго нухалъ абулеб буго какилъ «Аллагьу акбар», как ахӀулаго. Щиб гъолъул магӀна? Аллагь сундасаго тӀадегӀанав вуго. Гъобги рагӀун, гьаб какил ахӀи жиндихъеги щун хадуб, цо-цо чагӀазе Аллагьасдасан тӀадегӀанавлъун букӀунеб буго рокъоб телевизорасан бихьизабулеб кино. ТӀадегӀанаб букӀунеб буго рокъоб бугеб хинаб бусен. ТӀадегӀанаб букӀунеб буго рукъалъул пуланаб гьабулеб иш. Анлъго нухалъ ахӀулеб буго будунас: «Аллагьу акбар, Аллагь сундасаго тӀадегӀанав вуго», – абун. Гуро жинди гьаб тӀадегӀанаб бугоан рокъов чӀарав чи, гьев чи кколев вуго гьелъул магӀна. «Ас-салату хайрун минан навм» ахӀулеб буго радарухъалил какилъ Аллагьас тӀамунха будунас. Макьуялдасан как лъикӀаб бугин абун. Цо-цо чагӀазе какдаса макьу лъикӀаб букӀунеб буго. Гьединал жал гӀемерал рукӀуна хӀисаб гьабунани, диналъул вацал, гьеб жамагӀат как. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелъул кигӀан цӀакъ кутакалда кӀвар кьолеб букӀарабали цо хӀадис бицина нилъеца. ХӀадисални гӀемерал руго хӀакъикъаталдаха. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, дуда будунасул как ахӀулебги рагӀун, какде вачӀунгутӀи, жаваб гьабунгутӀи, дуе лъикӀаб бугила гьадур гӀинзунибе тӀухьи тӀезе, бухӀизеги бухӀун тӀухьи тӀезе. Гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда лъала жиндие сифат гьабун буго Къуръаналъ: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم», ахиралда буго: «وبالمؤمنين رءوف رحيم». Муъминзабазда жив цӀакъ гурхӀулев, муъминзабазе щвараб захӀмалъи, къварилъи, балагь жинда цӀакъ захӀмалъулев, «عزيز عليه ما عنتم». Гъодинаб сифат жинде гьабурав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къоялъ какда данделъараб, жамагӀаталда данделъараб мехалъ, нахъеги вуссун, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام». Жинда ракӀалде кколеб бугила, цин как базе амруги гьабун, къаматги гьабун, дирго бакӀалда цо как базе чиги вихьизавун, хаду цадахъ асхӀабзабиги рачун, гӀолохъабиги рачун, цӀулги бакӀарун, гьал какде рачӀинчӀел чагӀазул рукъзал рухӀизе ракӀалде ккун бугила жинда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги буго гьелъул риваят хӀадисалъул, имам АхӀмадица жиб бицараб: «لولا ما في البيوت من النساء والذريات». Мажгиталъул рокъор ругел руччабиги лъималги гурел анани, аварагас абулеб буго: «أقمت صلاة العشاء وأمرت فتياني», дица гьаб къамат гьабизе боголил как базе чагӀиги рихьизарун, цинги дирго гӀолохъабазда амруги гьабун, цӀулги бакӀарун, жинда ракӀалде кколеб бугила какде рачӀинчӀел чагӀазул рукъ бухӀизе. ГьадигӀан жив умматалда гурхӀулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъол рагӀаби абизе кканани, гъолъул магӀна бичӀчӀизе ккола, щай гъо аварагас абураб, щай гурого гьав жамагӀат как бачӀого тей, какде жамагӀаталде хьвадунгутӀи, гъода релълъараб гъодинаб кӀудияб жо букӀиналъ.